Mama? No mama to tam robi różne reklamy, znaczy nie, że reklamy, ale tak robi, tak jakby promuje firmy inne. Pisze? Siedzi przed komputerem? Rozmawia? Pracuję na telefonie, na komputerze w Warszawie. A nie wiem. Nie wiem. PR? No to tak, że tak powiem, PR to jest coś takiego, co nie, że takie robienie reklam, tylko reklamowanie czegoś w sieci, tak, Pisanie w innych mediach to po... klient to jest ktoś, kto na przykład mama ma klienta, który jej płaci za to, że coś robi. Dla niego wykonujesz pracę. Jeszcze zrób temu policjantowi.